IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ababa ngam napuan na iti kaipapanana. Iti lasod ti duwa nga aldaw pa nagselebrara iti La Virgena Milagrosa Badug-Badok Festival. Iti ili ti Badok nagtalinaed da ti rag-o ken ragsak iti komunidada. Naipakita paya iti kinabaknang ti kultura ken tradisyon nga isoy ti rason ti panagkaykaysa dagiti umili. Maragsakan ni Mayor Virgilio Calahate gaputa nagbalagi iti naisayangkat a fiesta iti ili nga patsen na kat nakaipaaya ti ragsak iti tunggal maysa. Kunana, gapu iti krisis kat napagbalina dua aldaw laeng nga iti panagfiesta ti ili ngam pay kasakat na ipariknalata iti panagayata iti Badok. Pay tepanamon basit lang wala ang aldaw may isang rabi yung at least may pakita tayo kadigiti kalugaran tayo nga saan tayo mabibiyaan ti kultura yung tradisyon ti ili nga Badok. Sapay kumata marikna digiti kalugaran tayo dito ngayon tayo in panang celebrar kaya ti panagpiesta tayo ngamin ang pagbaga tayo magkidin kadigiti aning nga barbarangay nga gapo kada ti paspasaran tayo nga crisis at madama ket awan kumapay ket di iting kami panagpiesta decidang matlaan iyap ababa milaang dating kami panagpiesta instead nga 5 days nagbalim laang 1 day 2 day 1 night dito yung celebration mi tapnon ti kasta ket makasalbar kami para kada ito yung panawon iti crisis. Kabayatan na in panamnaman ni Calahate nga ipapasdan to iti agcelebrara kalpasan na iti krisis. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.